What name? Sandhill crane. Sandhill crane. These are the Sandhill cranes that are around the area because we live near a wildlife preserve, and usually the mom and the dad, they have little babies that stay with them until they grow up. They stay together as a family. You can see usually the mom and dad walking with the little babies behind during the season. But they basically walk around and peck into the ground looking for little bugs and worms and things to eat. They're very beautiful birds, and we try to protect them, make sure they're safe. พากันมาเดินออกกำลังกายก็มาเจอเขา2 ตัวเดินคู่กันอยู่สวยงามน่ารักมากเขาเป็นนกที่ไม่กลัวเราเดินมาเขาก็ไม่กลัวเขาก็เดินทำมาหากินของเขาไปอย่างนั้นแหละเราก็เดินดูถ่ายรูปไปเขาก็เดินของเขาหากินหญ้าของเขาถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณค่ะ